وأصحابه ومن والاه. Aytma yessetma, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azul fell-awen, ansuf yes-wen ɣer yimesli n wass-agi, ncallah. Ass-agi, ɛla barakat Llah ɛezza wa jall, ad d-nmeslay ɣef yiwen usuji, neɣ ɣef yiwen wawal yellan d taswiɛt-is, d amḍiq-is, wa huwa zzakat. Neɣ neqqar-as s teqbaylit, llan wid i s-iqqaren ssadiqa, llan wid i s-iqqaren lweɛda. Meɛna tesɛa xilla n ccuruṭ, mačči xilla, yeɛni tesɛa rebɛa n ccuruṭ, kra n wudmawen amek i ilaq ad tili, d acu n teswiɛt i ilaq ad tili. Ur ilaq ara bnadem ad yessexleḍ gar ssadiqa-nni yettseddiq akkagi mi ara d-yemmager igellil deg ubrid, neɣ ara iseddeq i lǧameɛ, neɣ ara iseddeq i walbeɛḍ n lǧemɛiyat n tuddsiwin-agi n lxir, akken d zzakat i d-ifreḍ Sidi Ṛebbi ɛezza wa jall s wudem unṣib i d-isken amek i tella. Axaṭer-nni Ṛebbi yenna tella zzakat, tella ṣṣadaqa. Zzakat-agi ad tili deg useggas ɣer useggas. Deg iseggasen n lqamar-agi, aseggas n lqamar yesɛa 354 n wussan, mačči am ssana cemsiya tesɛa 365 n wussan. Ay, win yesɛan aseggas-agi 73 milyun u 100 alef, yezzi-d fell-asent useggas, ɛeddan fell-as 354 n wussan, yewjeb i wakken ad iɛeccer deg-sen. Wagi neqqar-as déjà di teqbaylit, qqaren-as leɛcur. Ayɣer i s-qqaren leɛcur? Axaṭer yettili rubeɛ leɛcur ur iseddeq bnadem deg-s. Zzakat ifreḍ-itt-id Sidi Ṛebbi ɛezza wa jall di tneslemt akken i tt-id-ifreḍ yakan di ddyanat iɛeddan, akken i tt-id-isers ɣef lanbiya iɛeddan, ɛalayhim ssalam. Sidi Ṛebbi yehder-d, par exemple, ɣef Sidna Ismaɛil, ɛalayhi ssalam, s wacu lxaṣiya-s i yettwameyyez Sidna Ismaɛil, ɛalayhi ssalam, yenna-d fell-as di surat Meryem: وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. S sin wudmawen i s-t-id-yebder Sidi Ṛebbi, yebder-it-id belli d amdan ibedden ɣer tẓallit-is, d amdan ibedden ɣer zzakat-ines. Dɣa yenna-d fell-as di Lqur'an: وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. Yettamer, mačči kan d amdan ibedden, d amdan ibedden, yerna yesseḥbibir même ɣef twacult-is, ɣef ayetma-s, ɣef lǧiran-is, ɣef imawlan-is, ɣef tarwa-s, i wakken ad ilin min lmuzakkin, i wakken ad ilin d wid yessuffuɣen nnṣib n Sidi Ṛebbi Ǧalla Ǧalaluh. Ur yeǧǧuz ara deg yiwen wudem. Aql-aɣ deg imsezdi, ur yeǧǧuz ara i wakken ad nefk zzakat-agi i lǧameɛ. Akken ur yeǧǧuz ara ad tt-nefk i temḍelt, neɣ fi cira lkufn. Ayɣer? Snat n temsal-agi, am akken d ṛṛuḥ-nneɣ, lǧameɛ neɣ lǧanaza-nneɣ. Mačči d igellil sihin akken yettraǧu lweɛda, ad s-txedmeḍ lǧanaza, neɣ ad s-tebnuḍ lǧameɛ. Wagi min asasiyat i ilaq ad yidir umdan. Akken ur yeǧǧuz ara daɣen bnadem ad tt-yefk i baba-s d yemma-s, axaṭer-nni yewjeb fell-as ad ččen deg wayen itett. Ad ilin akken yettili. C'est pas normal, kečč ad tiliḍ d amilyardir, baba-k ad yili d igellil ad yettraǧu lweɛda. Tagi d leḥram ɣer Sidi Ṛebbi. Ma yella bnadem i tt-ixedmen daɣen-nni, d amdan ur nettagad ara Ṛebbi ɛezza wa jall, d amdan ur nessin ara d acu d azref, d acu d azal n yimawlan-is i t-id-issawḍen ɣer tegnit am tinna, i t-id-issawḍen ɣer tezmert am tinna, ɣer lxir am winna, ad iruḥ ad asen-yerr lxir ahat, ad ten-iḍegger deg uxxam n yemɣaren. Wagi ma yerra-yasen lxir. Wagi d tamsalt nniḍen. Ayɣer ur yeǧǧuz ara? Nniɣ-t-id, ayɣer ur yeǧǧuz ara ad t-nefk i lǧameɛ? Ayɣer ur yeǧǧuz ara ad t-nefk daɣen i lǧanaza? Axaṭer wigi ad ilin akken i nella nekkni. Am imawlan-nneɣ, am win ara yefken zzakat i baba-s d yemma-s. Lǧameɛ-agi ilaq ad yili min malin lxaṣ. Zzakat-agi d nnṣib n Sidi Ṛebbi, ad truḥ ɣer igellilen. Igellilen iṣennef-iten-id Sidi Ṛebbi ɣef xemsa n leṣnaf. Llan wid umi neqqar lfuqara. Lfaqir d win ur nelḥiq ara iman-is. D acu d lmeɛna n lfaqir di tutlayt n taɛrabt? D win ixeddmen, yettazzal, ikerrez, mačči d amdan yestehzayen neɣ yeggan, ixeddem akk tazmert-is, mi Allah ɣaleb, teɣleb-it twacult. Yesɛa xilla n liltizamat ur yelḥiq ara i wakken ad tent-iqḍeɛ, neɣ yeǧǧuz bnadem ad t-iɛiwen i wakken ad yili yessudd lḥaǧa-nni-ines. Ad yili yeqḍeɛ tamsalt-nni fi yettazzal akken. Tis snat, lmiskin, akken i t-id-yebda Ṛebbi ɛezza wa jall, lmiskin huwa aḥwaj min lfaqir. Lmiskin ccɣel mucerradin, mi gad ur nesɛi axxam, ni lma'wa, ni anda ara igen, ni anda ara yečč. Ur yesɛi wacemma di ddunit-is. Wagi isem-is lmiskin. Ur yesɛi aɣrum, ur yesɛi axxam, ur yesɛi rien. Wagi كذلك من الذين تجب فيهم الزكاة. U taswiɛt-agi i nella akkagi tura, taswiɛt anda di temnaḍt-nneɣ abeɛda, yeḍra-d yiwen ubaxix ussan iɛeddan, أكرمكم الله, teḍra-d tmest, acḥal i tessenger, acḥal n wid i yesɛan terra-ten d ulac, acḥal n wid yesɛan ixxamen, tesserɣ-asen ixxamen-nsen, wigad-agi uɣalen من المساكين, ttrajun di lweɛda n medden, ma yella kra ara leḥqen ciṭ n weɣrum ad t-ččen. Wamma ayen nniḍen, ahat yebɛed usirem, i wakken ad ɛiwden ad bnun ixxamen-nsen n ddar ujdid, ad kesben lmal-nsen, tiferkiwin-nsen. Ṣafi, iǧuz ad nmudd zzakat-nneɣ s kra n win yesɛan la somme-agi d-bedreɣ akka, 73 melyun u 100 alef, ilaq ad izekki deg-sen ربع العشر, yeɛni 73 melyun u 100 alef, terra d asawen. Ma yella yezzi-d fell-asen useggas, ilaq ad iṣeddeq wuǧuben. Ma yella ur iṣeddeq ara, ad yili d win iɣelqen, d win iḥebsen ṛṛeḥma n Ṛebbi ɛezza wa jalla ur tṣubb ara. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d d akken ma yella القوم منعوا الزكاة, yenna-d فشا فيهم الفقر. Anda yella lqum, anda ḥebsen zzakat, ad yuɣal lfuqer-nni yettak ixulaf di tmetti, yettak iẓuran di la société-nni-nsen. Yenna-d daɣen: إلا وحبس الله عنهم المطر. Ad yuɣal ula d Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla ad yessiqqel fell-asen ageffur. Tṣubb ara ṛṛeḥma deg igenni, ad uɣalen, ma yella ulac aman, kullec yerriski. Ayen yellan d lxir di lqaɛa yerriski. Kullec yeqqen ɣer waman i yellan d netta i d tudert. D aman d netta, d aman i d tudert n bnadem, d aman i d-ittawin amɛic, i d-ittawin yal taɣawsa fi yal bnadem di ddunit. Ṣafi, iǧuz, neɣ mačči kan iǧuz, iwjeb fell-aɣ i wakken ad nɛiwen tiwaculin-agi yenṭerren akkagi-nni. Llant, biḥemdillahi taɛala, kra tuddsiwin, neɣ kra tijemmuyaɛ yesseḥbibiren i wakken ad ssiwḍent ɣer lmerɣub n yemdanen-agi, walakin ilha daɣen bnadem ma yella d netta ara inadin ɣef lmeḥtaǧ. Xaṭer aytmaten, ilaq ad neḥsu yiwet n temsalt, yeɛni ḥṣan s ṭṭaqa n yemdanen, igellil n ṣṣeḥ yenṭerren, ur d-ittruḥ ara ad k-d-ixdem akka. Igellil yenṭerren, yenna-d fell-as Nnbi صلى الله عليه وسلم, d bnadem yesɛan ara inadin fell-as, yezmer ad yili d lǧar-ik. Wa lḥadit lmechur ɣef رسول الله عليه الصلاة والسلام, yenna-d dakken mačči nneɣ, yeɛni ur yettekki ara ɣer lumma tineslemt, win yeṭṭsen yerwa, وجاره جائع. Ma yella netta yeṭṭes, yečča mgal d lxir deg uxxam-is, lǧar-is yelluẓ, win ur yelli wara d lmumen, ur yelli wara من المقبولين عند ربي أصلا, xas yettẓalla, xas yettɛettib. Axaṭer llan wid i d-yerran taẓallit-nsen am akken kan, am akken d lbeɛḍ n les publicités, neɣ am akken d lbeɛḍ n ccekliyat i ddunit-nsen, ur tesɛi ara ṛṛuḥ. U taẓallit tesɛa ṛṛuḥ, لذلك قرن الله عز وجل الزكاة di 30 imeḍqan fi Lqur'an. Yemmeslay-d fell-as Sidi Ṛebbi 30 iberdan yeqqen deg-s الصلاة مع الزكاة. Ihi win yettẓallan ur yettezki wara, ur yettẓalla wara. Xas ini-tt-id من شروط الصلاة. Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla asmi d-yefreḍ arkan n Lislam, yenna-d: إقام الصلاة وإيتاء الزكاة. Akken i ddukkulen. Ma yella d bnadem ad qqareɣ d win yettseddiqen, ṣṣadaqa-nni temgarad aṭas, nettat d zzakat, tinna d lḥaǧa nniḍen. Ṣṣadaqa-nni teǧǧuz i lǧameɛ, teǧǧuz i lǧanaza, teǧǧuz i n'importe qui. Teǧǧuz i lǧar, teǧǧuz i lxedma, teǧǧuz i win yebɣan ad ikri lpust n lxedma, ad yexdem, teǧǧuz, teǧǧuz, d ṣṣadaqa. Akken ad tt-yexdem bnadem, yesɛa lḥasan. Mi zzakat, niḍam, d yiwet n tdamsa i d-ifka Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla i lumma lislamiyya, ur tesɛi ara tamtilt. Xas wwin liqtiṣadiyin nniḍen, ayen umi qqaren lictirakiya neɣ rrasmaliya, meɛna ar ass-a n wussan yuɣal même lictirakiyin-agi neɣ rrasmaliya d wid yessaramen, d wid iteddun ɣer zdat i wakken ad ddmen nniḍam n zzakat-agi n lislam, ad sersen ccɣel d nniḍam liqtiṣadi i tmura-nsen. Nniḍam mazal daɣen iǧuz, i wakken bnadem ad tent-issefti, ɣer ifka-yaɣ Sidi Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla aseggas. Aseggas deg ifassen-nneɣ, ma tesɛiḍ la somme iṣurdiyen, ssefti-tt, ma ad tesseftiḍ, ad tt-tesxedmeḍ. Sidi Ṛebbi yefka-yaɣ littseɛ. Walmal di tutlayt n taɛrabt ur yeqqin ara kan ɣer tedrimt. Tadrimt di tutlayt n taɛrabt qqaren-as nnuqud neɣ nneqd. Lmal, ddheb, lfeṭṭa. Adrim-agi, ttṣerrif akkagi, neɣ lḥulay-agi, diamant, ayen yeɛnan akk la richesse n bnadem. Tajibu fihi zzakat. Win yesɛan daɣen ddheb neɣ lfeṭṭa. Ddheb neɣ lfeṭṭa d tadrimt, zik d win i d idrimen, ulac idrimen n lkaɣeḍ. Ssufuɣen-d idrimen, ddinar u ddirhem, ddinar d ddheb, ddirhem d lfeṭṭa. Almi d ɣir ahen i d-ssufuɣen iṣurdiyen-agi n lkaɣeḍ. Ttekksen-d lfeṭṭa, ssufuɣen-d, ṣenɛen-d s-is iṣurdiyen, qqaren-as ddirhem. Ddinar, s-is i d-ṣenɛen s ddheb, i t-id-ṣenɛen, ddinar. Lidalik, amam Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, deg laḥadit-ines, ad iqqar, lmuflis min ummat Nnabi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, win yellan ifelsen azekka yawm lqiyama, asmi sen-ifka asteqsi i ṣṣaḥaba, Ṛebbi fell-asen, aniwa i yellan, ma teḥṣam aniwa i yellan d lmuflis di lumma-inu, nnan-as ɣer ɣur-neɣ nekkni, من لا درهم له ولا متاع, d win ur nesɛi ara ula d amurṣum n lfeṭṭa, wama zzhu-agi n ddunit, axxam lɛali, takeṛṛust lɛali, wagi yebɛed, yebɛed fell-as. Dɣa yenna-yas: المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وزكاة وصيام ويأتي وقد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا. D win ara d-yasen yettẓalla, yettuẓum, yettzekki, meɛna d amakur, meɛna d akeddab, meɛna yettḥeqqir imdanen, meɛna yettmunnu ɣef ṣṣadaqat-ines, xaṭer nni d acu i yettbeṭṭilen ṣṣadaqat akken i tt-id-yenna Lqur'an Lkarim, yenna-d d amunnu. D acu d amunnu? Ad fkeɣ lweɛda sagi, ad ɛiwdeɣ ad ttmeslayeɣ s nniḍen. Wal-Islam, acu ɣ-yesselmad? Ad ɣ-yeqqar belli ilaq ma tefkiḍ lḥaǧa s ufus-ik ayeffus, ur ilaq ara ad iẓer ufus-ik azelmaḍ d acu yefka ufus-ik ayeffus. Teɛḍim n cca'ni. Anef ɛad bnadem ad yemmeslay. Amun la, Sidi Ṛebbi deg wawal-is yenna-d: لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. كالذي, yefka-d amedya, ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله. D win yettseddiqen adrim-is i wakken kan ad t-id-walin medden, من المزكين. وما أكثرهم، وما أكثرهم, ma atni d ɣer da, wid yettseddiqen لوجه الناس, bac kan cufun-iyi nnas, رياء الناس. Ur ten-id-iwqiɛ ara deg wudem n Ṛebbi ɛezza wa jalla. Wid yettseddiqen s ṣṣeḥ, akken i d-yenna Ṛebbi, afus-agi azelmaḍ ur ilaq ara ad iẓer d acu yefka ufus ayeffus. U mebla akk bnadem ad d-ttficin tineggura-agi di Facebook, di YouTube, atan flan iṣeddeq-d tant de milliards, atan l'usine flan yefka-d tant de milliards, c'est un devoir, mačči d lemzeyya. Gguman ad ḥṣun medden belli d lwajeb ara yexdem bnadem, bnadem ixedmen lwajeb-is ur yesɛi ḥetta mzeyya. Ɣer Ṛebbi subḥanahu akkagi. Ma yella ɣer qanun n linsan i yebɣan ad iḥerref udem-agi n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, ad t-exploite akken nniḍen, d ur ilaq ara, ɛla aqal ilaq ara ad d-nger ddin-nneɣ, ad t-id-nger di txazabiyin yecban tigi. Ad iruḥ bnadem ad s-iṣeddeq i walbeɛḍ igellilen, ad iṣewwer yid-s, neɣ ad t-id-ipubliyi, ad t-walin akk lɛamma. Win yettnadi udem n Ṛebbi ɛezza wa jalla, akken i ilaq ad yexdem. Mačči kan d ṣṣadaqa-nni ur s-d-iqbil ara Ṛebbi, yerna-d ddneb meqqren ɣer Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Xaṭer mi ara teblisiḍ, mi ara tjerḥeḍ bnadem, yenna-d fell-as ucbiḥ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, axir ad s-teddmeḍ agelzim, ad tessegrireḍ Lkaɛba Ccrifa, wala ad truḥeḍ ad teblisiḍ neɣ ad tenɣeḍ. Wagi d lmut. Bnadem ara yebbehdlen neɣ ara yemmunnen ɣef igellil ma yefka-yas taɣawsa, wagi خسر الدنيا والآخرة. Di ddunit ad t-icemmet Ṛebbi, i tis snat ur yettaf ara akk lbaraka deg ṛṛezq-nni-ines, xas yugar-as-d ṛṛezq. Dɣa taswiɛt-agi i nella akka tura. رب ضارة نافعة, akken i d-yenna Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, teɣli-d tmeḍrurt, nḥulfa akk yis, tḍurr-aɣ irkel. Llan imdanen rɣan-asen iṣurdiyen, win yesɛan amelyar, 2 imelyaren, 3 imelyaren, kda, plus, akter n wannect-agi, rɣan-asen iṣurdiyen deg yixxamen-nsen, yerɣa الجمل بما حمل. Yerɣa udrim, yerɣa ddheb, terɣa lfeṭṭa, yerɣa, ur yesɛi wara, iwala d aserwal acu ara yels, i yella d amilyardir. U nesri-ten, d arraw-nneɣ, ttidiren yid-neɣ, d arraw n tudrin-nneɣ, ttidiren yid-neɣ. Uɣalen asfala safilin. Sidi Ṛebbi asmi ara d-iceggeɛ lmuṣiba, ad teglu s ras lmal. D acu i d leslak? Ata yefka-d Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, akken i ɣ-d-yenna Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: "حصنوا أموالكم بالزكاة." D acu lmeɛna-s ḥaṣṣinu? Yeɛni sseḥbibret ɣef ṛṛezq-nwen akken ur yettruḥ ara s zzakat. U deg rriwaya nniḍen ad d-iqqar: "ما نقص مال من صدقة." Ma n bnadem ma yexdem, ittjerriḍ, yesɛa la comptabilité deg uxxam-is, ittjerriḍ, dduru d-ikecmen, dduru yeffɣen. Awah a Ṛebbi, ma dduru-nni yefka-k ɣef wudem n Ṛebbi, ilaq ara tt-id-yetteddu dinna. Xaṭer-nni ɛend Ṛebbi ur teffiɣ ara. Sidi Ṛebbi daɣen isemma-yas am win ara s-iselfen, ara s-ireḍlen i Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. "من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة." Win ara yefken duru sya, Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, fois trois. Si temnaḍt d acu, ilaq ad tili nniya xaliṣa lillah. Mačči ad tt-yefk ad iruḥ ad ixdem les photos di Facebook, ad d-yettintervini ɣer tilivizyu, atan bnadem flan yefka-d tant de milliards i tejmaɛt-ihin, yefka-d akka, yuɣal d les publicités, yuɣal d le commerce, yuɣal ur neẓri wara. Lwaǧeb, lferḍ, yuɣal d le commerce, yuɣal d tacbaḥt, yuɣal d lemzeyya. Acu yeǧǧan akkagi daɣen tferɛnen waṭas n wid yesɛan ṛṛezq, aṭas, qqareɣ ara lkulli, acu ten-yeǧǧan tferɛnen d timuɣliwin am tigi. Ɣer ɣur-s mačči d lwaǧeb-is i yexdem, d lemzeyya. Axaṭer nekkni i yettcuffun aqendur, akramakum Allah, flan, flan, kul yiwen ixdem lwaǧeb-is, akken i qqaren imedyaten n teqbaylit, yessin iɣes-is ɣef terbut. Yessin iɣes-is ɣef terbut. Txedmeḍ lwaǧeb-ik, ɣleq aqemmuc-ik, rju tiririt ɣer Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. Xas bnadem-nni ur txedmeḍ akken ur yeklal ara, neɣ ur teɛdileḍ ara yid-s di tikti, ur teɛdileḍ ara yid-s di ddin, ur teɛdileḍ ara yid-s, yella d lǧar-ik tettnaɣem ɣef tilisa, tettnaɣem. Maɛlic ad d-ilint temsal am tigi. Meɛna ur ilaq ara ur s-tteddiqeɣ ara xaṭer nnuɣeɣ yid-s, ur s-tteddiqeɣ ara xaṭer mmi-s inu d mmi, ad d-kecment dinna nnaɛarat lǧahiliya, ad d-tekcem lananiya, ad yuɣal dinna d asmesxer, asmesxir bi aḥkamillah. Ad neqqim gar ineggura, ad neqqim tiẓḍawayt teggumma ad ɣ-texḍu, lfuqer yeggumma ad ɣ-yexḍu, lbaṭel yeggumma ad ɣ-yexḍu. Ad kemmleɣ ɣef lmustaḥiqin nniḍnin, yenna-d fell-asen Sidi Ṛebbi: صدقة الفقراء والمساكين والعاملين عليها. العاملين عليها, d wid iqeddcen fell-as, nekk ad d-nini tudsiwin-agi neɣ tijemmuyaɛ-agi, يسعون لجمع, ad iruḥ ɣer tuddar, ad iruḥ ɣer ikumirsiten, ad d-ijmeɛ d acu ara d-ijmeɛ nnṣib i wakken ad t-yawi igellilen. Yenna-d dagi yeǧuz i wakken ad yeddem من أموال الزكاة, ma yella daɣen من المحتاجين. Ɛumar ben Lxeṭṭab, ya Ṛebbi fell-as, i win ixedmen yiwen n lxir ameqqran, yekkes-it lqanun-agi, yerra-t di rrif. Yenna-yak wagi tura ma yella من المستحقين, yuklal ad tt-yawi, xaṭer d ameɣbun, ma yella ixeddem lxedma s yis xaṭi. Ṣafi, tagi nezmer ad tt-nekkes. والمؤلفة قلوبهم. المؤلفة قلوبهم هم ccɣel yemmeslay fell-asen Ṛebbi ɛezza wa jalla, المؤلفة قلوبهم, ccɣel n waklan, ccɣel n rraqiq. Tɛedda teswiɛt anda lɛibad ttnuzun. Lɛibad ttnuzun, ccɣel aklan, les esclaves, akramakum Allah, d wid yettḥerren i wakken ad sen-fken tilelli-nsen. Iger ccuruṭ lwujub n zzakat-agi, ilaq ad yili bnadem d ilelli. D acu lmeɛna-s d ilelli? Ilaq ad yili حر في ماله, ḥedd ur d as-d-ittkmandi. Ur yesɛi wara wi t-ittkmandi. Indépendant. Yesɛa d amunnan, mustaqil. Ur yettili wara ddaw uzaglu n wayeḍ, neɣ ddaw leɛnaya n wayeḍ, i wakken ad iṣeddeq. Axaṭer ccerṭ-is ilaq ad yili d ilelli, u tilelli-agi fell-as i d-yers Lqur'an Lkarim i tazwara. U llant, التاريخ الإسلامي خير دليل, bla ma nebder-d les détails, anda yella Lislam بأموال الزكاة, ttaɣen-d akal, ttserriḥen-asen في سبيل الله تعالى. Bac ad sneqsen lɛubudiya, bac ad sneqsen l'esclavage. Sexdamen iṣurdiyen-nsen i wakken ad rren akk lɛibad d ilelliyen, i wakken lɛibad akk ad ilin d imunan, mustaqilin, ad xedmen i Ṛebbi ɛezza wa jalla, neɣ ad xedmen i ddunit-nsen. الرقاب, Yenna-d Ṛebbi ɛezza wa jalla ɣef tlata ismawen nniḍen, الرقاب، الغارمين, الغارمين d wid yesɛan ddin, في سبيل الله d lmujahidin, ابن السبيل neɣ d win yellan d amsebrid, d aberrani, xas yella d win yesɛan di tmurt-is, iɛedda-d iḥṣel gar-aneɣ, ur yesɛi ara s wacu ara ikemmel, انقطعت به السبل, iǧuz i wakken ad s-nzekki. Lmuhim, taswiɛt-agi i d-neɣli, nenna-d iǧuz bnadem ad ifk i wid yesɛan lxir-agi, 73 melyun u 100 alef, izid fell-asen useggas neɣ ma kter. Llant twaculin abeɛda d lǧiran-nneɣ tura, Allah ibarek, wwḍen-d ɣer ɣur-neɣ, ilaq ad nezwir deg-sen. Yella ula deg lemtul n teqbaylit zik, uqbel ad tẓureḍ lemqam, zwir deg at wexxam. Wagi yenna-d fell-as Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla: وآت ذا القربى حقه. Wagi من الأقرب, d lqurban-nneɣ, d atmaten-nneɣ, d twaculin-nneɣ. Ihi, d lwajeb-nneɣ ara nexdem di tazwara, win ara iṣeddqen nnṣib-agi ad iḥṣu di lbal-is belli yexdem lwajeb-is, لا أكثر ولا أقل, mačči d lemzeyya, mačči d tacbaḥt i yexdem, ad iraju kan lxir sɣur Ṛebbi ɛezza wa jalla. Awah a Ṛebbi daɣen, bnadem ad tt-issufeɣ di sser. Ma yella d ṣṣeḥ yebɣa ad yerbeḥ udem n Ṛebbi, ad tt-issufeɣ di sser. Ṛebbi subḥanahu ad s-d-inɣel lxir-is, وما ذلك على الله بعزيز. Ad neḍleb Ṛebbi ad aɣ-issken iberdan qbel ad ɣ-faten, ad aɣ-iǧɛel Ṛebbi من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، كفر عنا سيئاتنا، وتوفنا مع الأبرار. آمين، آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.